tu fais comme bêtise, toi? Hein, je te vois venir avec tes gros sabots de patates. Bah oui, y a ton demi-frangin par alliance. Quand il y a une, là, on perd une ronflette. Et toi, tu vas me faire un pissou. Je te vois bien parti. Tu vas aller faire un tour avec les Léo.